Hello guys, in this class we were talking about Advanced Linux. We were talking about pipeline command, we were talking about variable and shell script. First off, we will start with how to create variable. You can create variable by variable name equal to content that you want it to store. And if you want it to print out, you need to use $sign and followed by variable name, and it will show content inside this variable. ถ้าเราจะสร้างตัวแปรนะครับ เราต้องใช้ชื่อตัวแปรแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ใส่ว่าเราจะให้มันเก็บอะไร แล้วถ้าเราจะปริ้นมันออกมา เราก็ใช้คำสั่ง echo แล้วก็ตามด้วย$sign แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปร แล้วมันก็จะปริ้นสิ่งที่อยู่ข้างในออกมานะครับ We can create variable from command output just like this. Variable equal to $sign and this parentheses followed by the command that we want. In this case, we use word count -l and we use file test. In test file, we will have 65 lines. So if we print out this variable, you can see you have 65 lines, and this one is show for the file name. ถ้าเราจะต้องการเก็บตัวแปรจากคำสั่งเวลาเราใช้คำสั่งอะไรมันก็จะมี output แล้วเราจะเก็บไว้ในตัวแปรเราสามารถใช้เครื่องหมาย$signแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บแบบนี้แล้วก็ใช้คำสั่งที่เราต้องการจะทำเช่นอันนี้เราใช้ word count -l แล้วไฟล์ชื่อ test เข้าไปพอเรา echo ออกมาเราก็จะได้ output ที่ได้จากคอมมานด์เนี่ยมันจะไปเซฟไว้อยู่ในตัวแปรนี้แล้วก็เราก็จะรู้ว่ามันมี65บรรทัดที่เป็นไฟล์ที่ชื่อ test นะครับ Here is a pipeline command. You can combo command together. Let's see, in this case we use cat command, and this one is a file name, is a very long one, and you use this one, this symbol, and followed by another command. This command is to grave is to take the line that contain the word deep. So here is the output that you get on a deep raining slow train. ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะคอมโบคำสั่งเข้าด้วยกันเช่นคำสั่ง cat เนี่ยที่เราจะแค่ปริ้นออกมาว่าในไฟล์นี้มันมีอะไรบ้างนี่เรา cat ออกมาเราก็จะเห็นดังนี้แต่ถ้าเราใช้ cat แล้วเราจะคอมโบคำสั่งเข้าด้วยกันเราต้องการจะหาบรรทัดที่มันมีคำว่า deep อยู่เราสามารถใช้แบบนี้ได้เราสามารถใช้เครื่องหมายอันนี้แล้วก็ตามด้วย grave แล้วก็ deep มันก็จะปริ้นออกมาบรรทัดที่มีคำว่า deep มาก็คือ on a deep raining slow train. Redirect output, you can do this symbol more than. If you say echo hello and more than and you say test, it means you want to keep hello into file name test here. And if you want to print it out, you can say cat test and here's the content inside. And if you echo hello again into test here, use this more than command, you get hello as the same. But if you use more than just like this, you will append it. You will say first, you say cat test is have hello inside, right? And if I say echo hello and more than to test, you will get hello and hello if you use this symbol. ถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องหมายมากกว่าเนี่ยมันก็จะเป็นการเขียนทับไฟล์ไปเลยนะครับเขียนทับไปเช่นเรา hello เราเก็บ hello ไว้ใน test แล้วเราจะปริ้นออกมาว่าใน test มีอะไรก็จะมีคำว่า hello แต่ถ้าเราใช้แบบนี้อีกรอบนึงแล้วเราใช้เครื่องหมายเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะเก็บไว้มันก็จะเขียนทับไฟล์เดิมมันก็จะมีแต่คำว่า hello แต่ถ้าเราตอนแรกมีคำว่า hello อยู่ในไฟล์ชื่อ test เนี่ยแล้วเราใช้คำสั่ง
เราใช้เครื่องหมายมากกว่าเนี่ยเราก็จะมี2 hello แบบนี้นะครับ run program as a background process. If you want to run program as a background process, you can use this ampersand symbol right here. And if you use ampersand symbol to run a program or command as a background process in order to use the terminal for another command, the terminal will not fetch for a specific command. You can use another command in this terminal. ถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องหมาย ampersand ตามหลังคำสั่งหรือโปรแกรมที่เราต้องการจะรันมันเนี่ยมันก็จะเขียนว่าเนี่ย process id เป็นแบบนี้แล้วมันก็จะรันเป็น background เราก็จะสามารถใช้ terminal กับคำสั่งอื่นได้อีกครับมันก็จะไม่ค้างอยู่ที่ command นี้ redirect output more than is used to save file to save output to a file is will overwrite the file. And if you use this one more than it will append output to a file. And if you use less than it will redirect a file or output from another command to another command, right? Then we talk about shell skip. Shell skip is you start with this one. Is you start with sharp and just like that bin bash, and here's the first line of the bash file. And if you need to run it, if you want to execute it, you need to give it permission. You can use chmod plus s to run it, to give a permission to run it, and followed by a program name which is example.sh. For example, in this case we're gonna use for loop 1 2 3 4 5 and we say do here, and we will use the command inside this for loop. This command is a echo. It will echo variable I, so it will print 1 2 3 4 5 to your screen. This one will do the same, but we use this symbol and we use dot here. It is the same meaning as this one, and the command inside is echo as well. So these two skip will do the same task. Here's how can you use condition in this shell skip. You can use if here, if and followed by this symbol and followed by variable name and followed by minus eq, which stand for equal 5. If this variable equal to 5, it will print, but if it's not equal to 5, it will do nothing. So here is the output from this program. It will print 5 to your screen. Here is the loop for each file in the current directory. You can use bash skip like this for I in star. Star stand from wildcard, stand from it will match everything in this current directory, and it will do echo I, which is echo every file name in this directory. And this directory is contain poem, a lot of poems. So as you can see here, a lot of poem name that you can see .txt. All right, now we're gonna talk about add one command for Linux. We will start at tutorial 3. We stand for you can use redirection just like that. If you echo hello world, it will show hello world to your screen. But if you use echo hello world and you use more than and you use output.txt, it will write hello world to this file. ถ้าเกิดว่าเราใช้ echo hello world อย่างนี้มันก็จะโชว์คำว่า hello world ที่หน้าจอของเราแต่ถ้าเราใช้คำว่า hello world เรามีเครื่องหมายมากกว่าเนี่ยแล้วก็ตามด้วยชื่อของ output ไฟล์ที่เราต้องการที่จะให้มันเขียนคำว่า hello world ออกไปเนี่ยเราก็จะได้ไฟล์ที่เรียกว่า output.txt แล้วก็มีคำว่า hello world อยู่ข้างใน
you can use something like this as well. You can use cat start with the file number 1 and file number 2 and output to a big list to a bigger list to make a bigger list เราสามารถใช้ cat แล้วก็ตามด้วยไฟล์อันที่1อันที่2แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายมากกว่าเนี่ยเพื่อสร้างไฟล์ที่มันใหญ่ขึ้นมันก็จะเอาไฟล์อันนี้กับไฟล์อันนี้มาบวกกัน As I mentioned it earlier, you can use this symbol more than to append it. For example, this one say echo kiwi to big list and it was cat big list, so you can see kiwi, but kiwi will be on the very last line of this big list. And if you say echo avocado and you use this symbol to big list and you cat it, you will see only avocado on this file. It will overwrite everything. ถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องหมายมากกว่าเนี่ยมันก็จะเขียน kiwi เนี่ยตามท้ายไอไฟล์นี้ถ้าเกิดว่ามันมี10บรรทัดตอนนี้มันก็จะมี11บรรทัดเพราะมันก็จะมีบรรทัดที่เขียนว่า kiwi อยู่บรรทัดสุดท้ายของมันเลยเพราะว่ามันเป็น append มันเป็นแบบต่อให้เขียนต่อแต่ถ้าเรา echo avocado แล้วเราใช้เครื่องหมายอันเนี้ยเครื่องหมายมากกว่าอันเดียวมันก็จะเขียนทับไฟล์เนี้ยด้วยคำว่า avocado เลยถ้าเราแคทออกมาเราก็จะเห็นแค่ avocado ไม่เห็นอย่างอื่นละ Here how you can pipe the command, you can use something like this. If you use who, it will show your username. Who, here's my username, right? And if you say who and write it to name.txt, and if you want to sort it out, it will sort will be like this. If you use command sort and you say carrot beetroot articles, it will sort it to A to C, right? A, B, C, just like this. So if you use something like this, it will use the content in this file and it will sort it with this command. You can pipe it just like that. You can pipe it who, and if you say sort here, but my computer have only one user, but if I have two users, the one is Simon Heskely and another one is Andy will be a very first one and followed by Simon because A will come before S, right? And if you use who and you pipe it with wc word count minus L, you will see 1 because the output from this command will have only one line. But if you use ls just like this, as you can see, you have many files in here, you have many folders in here. If you use ls and you use wc minus L, you will see the number of file and folder in my home directory. And here the summary that you can use. This one will override the file, this one will redirect the error, this one will redirect output, but this one will redirect the error to and more than, and this one will append the output, and this one will redirect standard input from a file to a command. And if you use command 1 and you use this pipe and you use command 2, it will pipe the output from command 1 and use it as the input of command 2. And if you use something like this, you use cat and file 1 and file 2 and you use more than to file 0, it will concatenate file 1 and file 2 and create file 0. This one is to sort it out. It will sort data from A to C. ถ้าเกิดว่าเราใช้คำสั่ง who เนี่ย
เราก็จะเห็นชื่อของ user ในคอมของเราถ้าเกิดว่าเรามี user ในคอมของเรามากกว่า1อันสมมุติว่ามีคำว่า ant คำแรกชื่อ ant อันที่สองชื่อ Simon ถ้าเราใช้คำสั่ง who เนี่ยแล้วเราเขียนไปหาไฟล์ที่ชื่อ name แล้วเราใส่ไฟล์ที่ชื่อ name ใส่คำสั่ง source เนี่ยเราก็จะเห็น output คือมีคำว่า ant ก่อนแล้วค่อย Simon เพราะว่า a มาก่อน s ถ้าเกิดว่าเราใช้ who แล้วก็ pipe ด้วย source เนี่ยเราก็จะเห็น and ขึ้นก่อนเหมือนเดิมเพราะว่า who ก็จะมีคำว่า and กับ Simon แล้วก็ source มันก็จะ source and กับ Simon and ก็จะมาก่อนถ้าเรา pipe เข้าด้วยกันถ้าเราใช้คำสั่ง who แล้ว wc ลบ l ถ้าเกิดว่าเรามี and กับ Simon มันก็จะขึ้น2แต่ถ้าตอนนี้มันขึ้นอันเดียวเพราะว่าเรามีแค่ user เดียวมันก็จะขึ้น1อันมันก็จะนับ output เป็นบรรทัดเนี่ย output 1บรรทัดมันก็จะบอกว่า1บรรทัดถ้าเราทำแบบนี้ถ้าเรา ls ตรงนี้ตรง home directory เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีหลายอันมากเลยจริงๆเราต้องมานับทีละอันถูกไหมแต่ถ้าเราใช้ ls แล้วเราให้มันนับ word เขาลบ l เราก็จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันมี16อันถ้าเรานับดูถ้าเกิดว่าเราจะมาดูภาพรวมเนี่ยถ้าเราใช้เครื่องหมายมากกว่า1อันเนี่ยมันก็จะเขียนทับไฟล์ไปถ้าเราใช้2แล้วเครื่องหมายมากกว่ามันก็จะ redirect standard error เวลามันมี error อะไรเหมือนเราใช้ไฟล์ command แล้วมันมี error มันก็จะเอาพุตไปที่ไฟล์นี้ถ้าเกิดว่าเราใช้มากกว่า2อันเนี่ยมันก็จะเป็นการเขียนต่อจากไฟล์นั้นมันก็จะไม่เขียนทับเหมือนอันแรกถ้าเราใช้ command แล้วตามด้วยเครื่องหมายน้อยกว่าเนี่ยมันก็เหมือนเราเอาไฟล์เนี่ยเป็น input ของ command อันนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ command 1แล้วก็ pipe มันด้วย command 2มันหมายความว่าถ้า command 1มันทำงานเสร็จมันก็จะมี output ถูกไหมพอมันได้ output มามันก็จะเอาไปโยนให้ command 2เป็น input ของ command 2ต่อถ้าเรา cat ไฟล์1กับไฟล์2แล้วเราใช้เครื่องหมายมากกว่าเนี่ยมันก็จะเอาไฟล์1กับไฟล์2เนี่ยมาบวกกันแล้วก็สร้างเป็นไฟล์0นี่ถ้าเรา sort มันคำสั่ง sort ก็คือคำสั่งเรียงข้อมูลจาก A ถึง Z นั่นเองเรียงทีละบรรทัดถ้า who ก็จะบอกว่า user ที่ log on อยู่คือใครก็มีคนเดียวก็คือ Simon อันนี้คือ wildcard this is a wildcard is that from this symbol if you say ls list and list start you can see everything start with list and it will follow with anything but if you say it start with anything and will end with list you can do something like this and this one is will match only one character for example a if you use a list it will match with a list but if you know it's the same but it's just backward you can use something like this as well ls list 1 2 it will match list 1 and list 2 and if you use making directory new directory 1 2 3 4 5 you will have new directory 1 and new directory 2 3 4 5ถ้าเกิดว่าเราใช้คำสั่ง ls แล้วเราตามด้วย list star มันแปลว่ามันจะแมทกับทุกอันที่เริ่มต้นด้วยคำว่า list ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบนี้แล้วเราใช้ star ก่อนเราใช้ wildcard ก่อนคำที่เราต้องการจะหามันหมายความว่าเราต้องการหาไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่ลงท้ายด้วยคำว่า list อันนี้ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่ามันแมทแค่ตัวเดียวมันหมายความว่าถ้ามีตัวอักษรอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตามด้วยคำว่า list เนี่ยมันก็จะแมทมันก็จะปริ้นออกมาอันนี้มันก็เหมือนกันแต่มันแค่กลับด้านถ้าลงท้ายด้วยเริ่มต้นด้วย list แล้วมีอีกตัวหนึ่งลงท้ายเนี่ยมันก็จะแมทอันนี้ก็คือมันจะแมทกับ list ที่1กับ2เท่านั้นเพราะว่ามัน ls list 1กับ2ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือมันก็จะสร้างโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า new directory 1 new directory 2 new directory 3 new directory 4 new directory 5ไปเรื่อยๆ
Alright, let's talk a little bit about file permission. If you do something like this, ls-l, you will see a permission, as you can see here. This is a permission, is a permission for yourself and for group and for everyone. And if you have permission R is permission to read or copy. And if you have permission W here is permission to write. And if you have permission X here is permission to execute file, is permission to run this file. And if you have access rights on file here ถ้าเกิดว่าเราดูไฟล์ถ้าเป็น R มันแปลว่าเราสามารถอ่านหรือ copy มันได้ถ้ามันเป็น W แปลว่าเราสามารถเขียนมันได้เปลี่ยนแปลงมันได้ถ้ามันเป็น X แปลว่าเราสามารถรันโปรแกรมนั้นๆได้ Access right on directory R allow user to list file in this directory. W which means user can delete file or can make a file or can move a file into it. And if it's X it means you can read file. Hang on, it means right to access file in directory. This implies that you may read file in directory provided you have read permission on the individual file. Alright, this one is quite similar to R. If it's marked on this directory. ถ้าเป็น directory ถ้าเป็น R แปลว่าเราสามารถจะ list ไฟล์ใน directory นี้ได้ถ้าเป็น W แปลว่าเราสามารถที่จะเขียนไฟล์หรือว่าย้ายไฟล์เข้าไปได้ลบก็ได้ถ้าเป็น X มันก็คล้ายๆกับ R มันก็จะเหมือนกัน You can sleep the process with sleep command like this. And if you want to list or suspended backup process, you can use this command jobs, and you will see a lot of command that you run. And if you want to bring it back, you can use FG or foreground and start with job number to bring it to a front. ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะดูไฟล์ที่รันอยู่ใน background เราสามารถใช้คำสั่ง job ได้แล้วคราวนี้เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีหลายโปรแกรมที่รันอยู่ถ้าเราต้องการที่จะเอาโปรแกรมนั้นขึ้นมาบนหน้าจอเราให้เราเห็นเราก็จะใช้คำสั่ง fg หรือ foreground นั่นเองแล้วก็ตามด้วยเลขที่เราเห็นตรงนี้ว่าเราอยากให้โปรแกรมไหนรันขึ้นมาเป็น foreground. If you want to kill process, you can do something like this. Kill and followed by job number, like this one, follow with this number. Or you can use PS. PS is to see the program that you run it right now, just like this. And if you want to kill it, you can use kill and followed by the PID or process ID, just like this. In this case, this one is try to kill this file, try to kill this process, try to kill the process that work as sleep 100. And if it's not removed from the list or if it's refused to be killed, you can use -9. It means forced to kill. ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะดู process ที่เรารันอยู่เราสามารถใช้คำสั่ง ps ได้แล้วไอ้คำสั่ง ps เนี่ยมันก็จะ list โปรแกรมทั้งหมดที่เรารันมาตอนนี้แล้วถ้าเราใช้คำสั่ง q แล้วก็ตามด้วย process id แล้วมันไม่ยอมตายมันยังอยู่ใน list อยู่เนี่ยเราสามารถใช้ q -9 เพื่อบังคับให้มันปิดตัวลงได้อันนี้ก็คำสั่งทั่วไปที่เราใช้ก็คือ gzip
เราก็จะสามารถ add zip science.txt เนี่ยได้เหมือนที่เราฝึกกันใน lab ถูกไหมก็คล้ายๆกันอันนี้ก็เป็นการสร้างตัวแปร Here's how you can use find command. You can use find with dot, which means it will look up with this current directory and it will minus name followed by file name, just like lab 2. And this one will find every file that start with file and follow with anything. Here is the wildcard. The wget is to download something from the internet. You can use the wget followed by the link name, the URL to get those files from this internet. And here, how can you print the variable? I want to print variable called user. That's me, right? And if I want to echo part, it will print everything inside this variable. And if you want to create a new variable, you can use variable name equal to anything. And if you want to print it out, you can use echo followed by $sign and followed by variable name, just like this. And if you want to use the text editor, you can use nano followed by the name of the file that you want to edit. It's not the one that I want to teach you today. I'm gonna look for a batch file. Alright, here is the shell script. It will start with this, something like this, and this one will say hello user. You can try it just like this. I will show you now. If you want to open it up, desktop and lab 3 example. All right, if you want to do echo with anything, you can do something like this, and it will start with this thing. Don't follow to add it at the very beginning. And if you want to run it, you need to cd to it, cd to desktop, cd to lab 3, and followed by the file name. So it say unexpected end of file. I forgot this symbol, so I'm gonna run it again. As you can see, it will go like this, right? And if I want to echo and followed by my username, I can do something like this. And if I run it, you can see here is my username. But before you can run it, you need to use +x to it. If I say ls minus l and example, you can see the permission. I have x here and x here and x here, which means I can run it. But if you don't have it, you need to use chmod +x followed by a file name to give it permission to run. And if you want to run it, you can just do something like this to run it. You can use variable just like this. This one will use those commands and it will save to this variable. And if you want to print it out, you can just use $sign and follow by this variable name. And this one is work as the same. I show you
a little bit. Say like hello, and it's followed by my username. And if we run it, you say hello Simon, just like that. But this one will use the who command and grep user, and then wc minus l. So it will use who command and it will count the number of the line, and it will say you have this number login section. If we use this bad file in my computer, you can expect for number 1, you have one login section. You can use for loop as well. If you loop user in G78 DTT and root, this one will say, this one will count the user that log on right now, and it will follow by user. So it will say user this one first, and followed by this one, and followed by this one. So it's basically it will count if this user have how many sections that this user have, and how many sessions that this user have, and this user have as well. And if you want to print 1 2 3 4 5, you can do something like this: I in 1 2 3 4 5. So you have loop 1, loop 2, loop 3, loop 4, loop 5. And you can use something like this as well. It stands for loop I start from 1 and end at 20. And if you use the same command, it will print 1 to 20. And for this one, it will start from 0 and it's end at 4, but it will increase itself by 0.5. Here, how can you use condition? You can say, all right, this one is to count user that log on right now, right? If number user is log on greater than G3 stand for greater than. It's not here, but here, GT is the short version of greater than. If the number of users that log on this system more than 1, it will say user. Here it will print your username, right? Is logged on in at least 2 sections, and else it will say the user is logged on less than 2 sessions, because this one is a greater than 1, right? Greater than 1 is 2. Alright guys, here is the oral today that I want to talk about. So have a good day, you guys. See you on the next class. Bye bye.